Kakailyan itang aldaw ti pan nakailagip ti rigat ken sakripisyo dagiti banwar ditoy Pilipinas iti may kadwa a gubat sa ngalubungan. At tuy nga rod ti special aparang manipod kini Anjel Kim Pengosro. Tinawon alaglagipon dagiti Pilipino ti Araw ng Kagitingan wenno Day of Valor. May isa nga okasyon amang padayaw iti kinaturod dagiti soldado a Pilipino ken Amerikano iti Battle of Bataan iti may kadwa a gubat sa ngalubungan. Kadagiti imo na abulan ti 1942, rinaot dagiti pwersa ti Hapon ti Pilipinas. Iti Bataan Peninsula, agarup 76,000 a tropa ti Pilipino ken Amerikano ti limaban iti ranget. Iti lasod ti talo a bulan, sinaranget dati saan ang nagsarday apan ng raot, inibturan dati bisin, sakit, ken nakaro a kasasaad. Iti laksid ti Fall of Bataan iti April 9, 1942, impakita ti gubat ti naisang sangayan at kinaturod dagiti soldado, kalpasan asimuko da iti pwersa ti Hapon. Ti pa nagsuko ket sinaruno ti maysa kadagiti kasipnutan a kapitulo iti pakasaritaan ti Pilipinas. Ti Bataan Death March. 2,000 a soldado tinapilitan ang nagmarcha iti nasuruk 100 a milya, manipod Mariveles Bataan, agingga iti Camp O'Donnell iti Kapas Tarlac, iti sidong dagiti narungsot a kasasaad. Ita, ti Mount Samat National Shrine iti Bataan katagtaktakder kas sentro ti pakalaglagipan iti Araw ng Kagitingan. Tinawon ngagtataripnong dagiti opisyal ti gobyerno, veterano iti militar, kun umili tapno mangidaton kadagiti kararag, mangisayangkat iti wreath laying, 21 gun salute, kun mangpadayaw kadagiti sakripisyo dagiti soldado. Nangrugi ti formal a pananglagip iti Araw ng Kagitingan iti 1960, babaen ken ni Presidente Diosdado Macapagal. Naideklarada ito'y ang nasyonal a panagrambak tapno masigurado ang malaglagip dagiti sumaruno a kapututan, ti kinabanwar anay parang iti Bataan. Ti Araw ng Kagitingan ket mangisim simbolo iti pigsa, kinaandor ken panagkaykaysa dagiti umili a Pilipino. Isu ti aldaw a panong utob kadagiti naisang sangayan na sakripisyo dagiti nakiranget para iti wayawaya, ken tapno mapadayawan ti lagipda. Ita a panawon, sino nga ta dagiti maibilang a banwar? Mabalin a banwar tayo iti bukod tayo awagas, para iti pagsayaatan ti pagilyan. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.